Мӕ абоны уазӕгӕй бузныг бирӕтӕ сты. Алы рӕстӕджыты стыр ӕххуыс бакодта Беслӕны фыдбӕллӕхы хъыгдард баййафӕг сывӕллӕттӕн. Йӕ цӕст дары студенттӕм, фидардӕр кӕны Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Хъырымы хсӕн бастдзинӕдтӕ, парахат кӕны хӕлардзинады уидӕгтӕ. Кӕмфӕнды куы уа, уӕддӕр хъуыды кӕны йӕ уарзон Ирыстоныл. Тынг ӕй фӕнды йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, йе мбӕстӕгтӕн исты хӕрзты бацӕуын. Цӕуыл хъуыды кӕны ӕмӕ йӕм цавӕр фӕндтӕ ис, йӕ зӕрдӕйы арфы цавӕр бӕллицтӕ ӕмбӕхсы, ууыл абон ныхас кӕндзынӕн тынг ӕхсызгонӕй ӕмӕ зӕрдиагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, уыцы адӕймагимӕ, Саулаты Валериимӕ. Мӕнӕ рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, уый тынг ӕхсызгон мын у дӕ фенын, Валери. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Дуар ӕхгӕнӕм. Куыд бахӕццӕ дӕ? Дзӕбӕх. Ӕнцонтӕй нӕ ссардтай? Ӕрбатахтӕн, уӕдӕ. Ӕрбатахтӕ, зӕгъыс? Цы тынг ӕхсызгон мын у. Ӕмӕ дӕ цы тардта, цавӕр базыртыл тахтӕ? Мӕнӕ йӕ куыд сымахмӕ бацыдтӕн уазӕг бынатмӕ. Уый нын цы тынг ӕхсызгон у, Валери, стыр бузныг дын. Бузныг сымахӕн, кӕй мӕ бахуыдтат, уый. Мах та рӕсугъд ӕмӕ хорз адӕймӕгты бирӕ уарзӕм ӕмӕ сӕм зӕрдиагӕй ӕдзухдӕр фенхъӕлмӕ кӕсӕм. Абон ды нӕ уазӕг, уымӕн ӕмӕ ды сӕ иу дӕ. Валерий, цымыдисаг мӕм цы фӕкасти, айразмӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, дӕ Хъырыммӕ дӕ куысты ӕмӕ ахуыры фӕндӕгтӕ нӕ акодтой. Кӕд сусӕг нӕ уӕд ма нын радзур, куыдӕй афтыдтӕ Хъырыммӕ, куыд рауад афтӕ? Кӕддӕр Ленинград, Ленинград ахуыр кодтон Академийы художествомӕ, отпуск уыдтӕн мӕ Ам город уыдтӕн мӕ автобусмӕ багӕпп ластон, Елхотмӕ чи цыди, уый. Хӕдзармӕ цыдтӕ? О, хӕдзармӕ. Ӕмӕ кӕсынмӕ дзӕбӕх рӕсугъд чызг дзы бады. Ӕмӕ хӕстӕгдӕр мӕхи бакодтон. Уӕд мӕ уый разынди Фатимӕ, Дзгойты чызг. Ӕмӕ Цард афтӕ бацамыдта мӕ 6 азы. Цалынмӕ ахуыр кодтон, стӕй ма иу фӕстӕ ам куыстон институты. Фӕлӕ уӕд уӕддӕр нӕ цард баиу кодтон мӕ Фатимӕ ам куы куыстон. 6 азы тох кодтай, цӕмӕй дӕм йе ргом раздаха, уый тыххӕй. Фӕстӕ, иу фӕстӕ кӕм ӕртӕ азы акуыстон, институт куы дӕн, уӕд фӕстӕ Ялтӕй приглашение. По приглашению Ялты уырдӕм ацыдтӕн. Архитекторӕй, не? Управление архитектуры, уым куыстон. Ӕмӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, ну, цалдӕр азы акусдзынӕн. Фӕлӕ уже 13 мӕ 20 азы. Ой, бӕрц цӕрыс. Уыйас фӕцард. Ӕмӕ дын не рхъӕрӕм дӕр уӕдӕ Ялтӕ уарзон горӕт куыннӕ у. Куы абарыс Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Ялтӕ, уӕвгӕ алыхуызон горӕттӕ сты, иу денджыз, иннӕ хӕхтӕ, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ цавӕрдӕр миниуджытӕ ис сӕ дыууӕмӕ дӕр. Ер Ялтӕйы ӕппӕты фылдӕр цы уарзыс ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр? Сӕ дыууӕ дӕр, дыууӕ ран дӕр цардысты нӕ фыдӕлтӕ. Фыццагдӕр, нӕ? Фыццаджыдӕр уый, да? Фыццаджыдӕр. Ӕмӕ ӕз хонын, уый дӕр нӕ бӕстӕ сты, ирон адӕмы бӕстӕ. Фӕлӕ уым денджыз, ам нӕ фыдӕлтӕ, нӕ мӕ хӕстӕджытӕ, ме мбӕлттӕ. Фӕлӕ рӕстӕгмӕ, цас рӕстӕг рацыди, уым дӕр уым дӕр зӕрдӕйы начын адӕм бирӕ и. Ӕмӕ ӕз адӕм бирӕ уарзын. Ӕмӕ уыдон адӕймагы куы уарзай, ӕмӕ алчидӕр ӕмбары хорздзинад. Ӕмӕ ӕмӕ бирӕ ӕмбӕлттӕ мын ис. Ӕмӕ уым дӕр мӕхи нымайын куыд мӕ хӕдзар, ам дӕр. Уымӕн мӕ афтӕ цӕрын. Дӕ зӕрдӕ дыууӕрдӕм Дыууӕрдӕм кӕны, фӕлӕ йӕ уым дӕр куыд афтӕ куыд чистого листа нӕ фӕзӕгъынц, нӕ уарзын уыцы ныхас. Йӕ куыд ает кӕнон, нӕ, ӕмӕ сӕ куыд ферох кӕнон, уыйас кӕимӕ фӕцардтӕн дзӕбӕх. Ну, стӕй бирӕ хъуыддӕгтӕ скодтон. Стӕй ирон куы уыдтӕн, науӕд уӕддӕр алы хъуыддаг дӕр хъуыды кодтон Ирыстоныл. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ побратимский ӕфсымӕрдзинад, ӕфсымӕрдзинад нӕ горӕттӕ скодтон. Уый Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Ялтӕ, ӕмӕ Гурзуф ӕмӕ Беслан. Стӕй фарон та скодтон Ардонский район ӕмӕ Ялтинский муниципальный округ. Самое главное, скодтам подписать соглашение, ну, это я занимались мы, вот, подписание соглашения между Северной Осетии ӕмӕ Хъырымимӕ. Дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн. Дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн. Сотрудничество. Ну, ӕмӕ дын уый ӕхсызгон цӕмӕн у, цӕмӕ дӕ фӕнды баиу кӕнын дыууӕ республикӕйы? Уӕвгӕ йӕ зонын, хӕларзӕрдӕ адӕймаг дӕ ӕмӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм се ппӕт дӕр лымӕнӕй цӕрой. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ирон адӕм уырдӕм цӕуой. Уымӕн ӕмӕ Хъырым уыд, все-таки Хъырым у. Нӕ, ахӕм бӕстӕ у, иууылдӕр иууылдӕр цӕуынц уырдӕм. Рӕсугъд ӕмӕ Рӕсугъд стӕй бирӕ сӕ ӕнӕниздзинад дзӕбӕх кӕнынц, уымӕн ӕмӕ пульмонологические санаторитӕ, бирӕ, бирӕ санаторитӕ. Ӕмӕ уыдон ӕрбацӕуынц, цӕмӕй сӕ сӕ ӕнӕниздзинад сӕхи дзӕбӕх кӕнынц. Вот. Ермайы зонын, иугӕр ӕнӕниздзинады кой кӕнын райдыдтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Беслӕны сывӕллӕтты тыххӕй дӕр. Уыцы фыдбӕллӕх куы рцыди, уӕд бирӕ азты фӕд-фӕдыл беслӕйнаг сывӕллӕтты ластай Ялтӕмӕ. Ӕмӕ ма диссаг, уӕвгӕ мӕ диссаг дӕр нӕ касти, фӕлӕ цымыдисаг уӕддӕр у. Иуӕй пайда кӕныс, адӕмӕн пайдадзинад хӕссыс, ӕхсызгондзинад, иннӕмӕй та сфӕлдыстадон адӕймаг дӕ ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй алкӕмӕн дӕр фӕкӕсыс йӕ цӕстытӕм. Ӕмӕ-иу ды уыцы сывӕллӕтты къуырийы, дыууӕ къуырийы фӕстӕ, мӕйы фӕстӕ уыцы сывӕллӕтты цӕстытӕм куы бакастӕ, уӕд-иу дзы цы федтай, цӕуыл ахъуыды кодтай? Ацы аз 15 азы уыдзӕни, нӕ? Уыцы бӕллӕх куы рцыди, уӕд. Уый тынг зын, куыд зӕгъон, Уыцы сывӕллӕттӕ фыццагдӕр куы рбацыдысты, фыццаг, уӕд-иу сӕ кӕрӕдзийыл афтӕ ныххӕцыдысты, ӕмӕ цӕугӕ дӕр нӕ кодтой тӕрсгӕ. Фӕлӕ сывӕллон, сывӕллон ӕмбары. Хорз зӕрдӕйы ахаст. Мӕ Мӕ сын куы йӕ бамбара сывӕллон, как ты относишься к ним, уӕд дӕуӕй цӕугӕ дӕр нал кӕны. Афтӕ дыл ныххӕцы, нӕ, ӕмӕ дӕуӕй цӕугӕ дӕр нал кӕны. Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ-иу дыл амбырд сты иууылдӕр. О, мамӕ, афтӕ это хуызӕн. Ныр дӕр сымбӕлыс семӕ, фембӕлут. Дӕс азы цыдысты фыццагдӕр, стӕй йӕ уыцы ныхас ныл цӕуын тӕккӕ, фӕлӕ мӕн зӕгъын хъӕуы, афтӕ ирон адӕм нӕ, фӕлӕ уым чи цӕры Хъырымы, уыдон куыд кастысты нӕ сывӕллӕттӕм. Мах сывӕллӕттӕ, мах амондджын стӕм. Уымӕн ӕмӕ ахӕм сывӕллӕттӕ никӕмӕн и. Уый мӕ ныхас ну, фӕлӕ уым чи цӕры, афтӕ Валера говорит, ты таких детей нету нигде, говорит. Уыдон сӕхи куыд ӕвдисынц, уыдон куыд кад, се гъдау ӕвдисынц. Ӕрчи мӕхицӕй дӕр зӕгъын, ӕз дӕр кӕддӕр сывӕллон дӕн, фӕлӕ нӕ фӕсивӕд ис ахӕм. Алчидӕр ӕмбары ирон дӕ. Ды дӕумӕ гӕсгӕ алчидӕр иннӕ адӕм хъуыды кӕсынц, мӕ ирон адӕм куыд сты, уый. Уый мӕ чи сывӕллӕттӕм куы рбацыдысты, уӕд-иу сӕхи дардтой. Ӕмӕ ӕндӕртӕ дӕр уыди, фӕлӕ мӕнӕ мах сывӕллӕттӕ куыд дарынц сӕхи, иу дӕр нӕ ахӕм сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, уый мӕ ныхас нӕу, мӕн ӕмӕ ирон лӕппу дӕн, зӕгъгӕ, ирон лӕг, адӕймаг, фӕлӕ иннӕ адӕмы фӕзӕгъынц афтӕ. Ӕмӕ уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдай сӕрыстыр уыдтӕ, нӕ? Иугӕр дӕ алыварс цы адӕм ис, уыдон аргъ кӕнынц де мбӕстӕгтӕн. Ӕмӕ Ерчи Хъырымы чи цӕра, сӕ дих нӕ кӕны. Дих куы кӕнай, на уӕд дӕу дӕр никуы хъуыды кӕндзӕни. Кӕд дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ уарзой, кӕд дӕ нымайой, на уӕд дӕс хатты хъуамӕ дӕхи равдисай. Ды цӕд хъуамӕ уыцы адӕмы уарзай. Дӕ бон цы у сын кӕнай, на уыцы хъуыддӕгтӕ кӕнай, на уыдон адӕймаг афтӕ фӕзӕгъынц, ницы мбарынц, чи сӕ хъуыды кӕны уырыссагау, фӕлӕ алы адӕймаг дӕр ӕмбары хорздзинад. алы адӕймаг. Ӕмӕ та ногӕй Беслӕны кой куы кӕнон, уӕд фыццаг азты уыцы фыдбӕллӕхы фӕстӕ сарӕзтай равдыстытӕ дӕр. Истай къамтӕ, фӕстӕ сӕ равӕрдтай адӕмы раз, адӕм сӕ федтой. Ӕмӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр хуымӕтӕджы нӕ загътон, ома ды кӕсыс адӕймаджы цӕстытӕм. Ӕз дӕр федтон уыцы къамтӕ. Ӕмӕ иуырдыгӕй Беслӕны кой куы кӕнай, уӕддӕр зӕрдӕ уынгӕг кӕны. Уыцы къамтӕм кӕсгӕйӕ та-иу адӕймаджы, чи дзы уыд, уыдоны цӕстӕм куы бакӕсай, уӕд дзы уыд бирӕ рыст. Рыст, бамбӕхсӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм. Уӕд ды цавӕр уды хицау дӕ? Ӕмӕ уал адӕймаджы цӕстытӕм бакӕсынмӕ кӕй бон баци ӕмӕ сӕ иннӕтӕн равдисын? Дӕхӕдӕг зӕрдӕхӕлд нӕ фӕвӕййыс, уӕд, Валерий? Тынг зын у. Ӕз зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Мӕ бон сӕм кӕсын дӕр нӕ уыди фыццаг. Ахӕм зын мын уыди, зын мын уыди. Уыцы сывӕллӕттӕ цӕфтӕ, сӕгътӕ. Мӕ бон цы уыди, нӕ бон цы уыди, кодтам, цӕмӕй сӕ рӕсгӕцыл фӕкъаддӕр уой. Мӕнӕ ӕвдыстытӕ бирӕ рӕтты, бирӕ рӕтты кодтон. Цӕмӕй фыццаг, фыццаг аз дӕр стыр, цӕмӕй адӕмӕй ма ферох кӕной, цӕмӕй адӕм зоной, цӕмӕй хъуыды кӕной, ахӕм, ӕмӕ цӕмӕй ахӕм хъуыддаг никуы куы нал ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ӕрдӕбон ахӕм ныхас загътай, цӕмӕй адӕмӕй ма ферох уа? Рох кӕндзӕни? Ӕви мӕнӕ зӕрдӕйы рыст куыд вӕййы, афтӕ гыццыл-гыццыл цъар сывӕрдзӕн ӕмӕ дудгӕ рыст нал кӕндзӕн? Йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, никуы ферох кӕндзӕн. Уӕддӕр. Уӕддӕр никуы ферох кӕндзӕн. Фӕлӕ алы адӕм ис. Алы адӕймаг цыдӕртӕ рцӕуы мӕ ӕндӕрыздӕм фӕвӕййы адӕймаг, фӕлӕ алы хатт дӕр ӕрхъуыды кӕн. Мӕнӕ базыдтой мӕм Ливадийы, Ливадийский дворецӕй. Мӕнӕ уым кодтон равдыст, равдыст ӕмӕ тӕккӕ та мӕнӕ ногӕй кӕндзынӕн. Ӕмӕ уый дӕр уыцы темӕимӕ баст уыдзӕн ӕви ног? Уыцы темӕ. Мӕнӕ 15 азы ӕрцӕудзӕни мӕ уыцы хъуыддаг Ливадийский дворец уым кӕнӕм. Беслӕны темӕйы гыццыл куы ахизӕм ӕмӕ та ногӕй цӕстытӕм куы раздӕхӕм. Адӕймаджы цӕстытӕм лӕмбынӕг чи ныккӕсы, уӕлдайдӕр адӕмуарзон куы уай, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр арф хъуыдытӕ фены. Адӕймаг йӕхӕдӕг кӕнӕ раргом кӕны ахӕмтӕ. Вӕййы дын афтӕ, дӕхи дӕ бон схонын у, ома адӕймаджы цӕстытӕм бакӕсгӕйӕ дӕ бон базонын у, цавӕр у, Цы уарзы, йӕ зӕрдӕйы цавӕр маст кӕнӕ рысти? Бамбарыс адӕймаджы? Барын, барын. Ис. Ӕмӕ дӕ уӕд тӕрсын нӕ хъӕуы, мыййаг адӕймаг цы сусӕг кӕны, уыдӕттӕ дӕр куы Экстрасенс нӕ дӕн, фӕлӕ барын адӕймаджы. Уыдӕттӕ дӕр базондзынӕ, нӕ? Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, адӕймаг Ну, ӕмбарыс ӕй, цӕуылдӕр ӕнкъард кӕны, кӕнӕ дзы цыдӕр мӕти, уӕд ын исты ныфсы ныхӕстӕ зӕгъдзынӕ, йе рдын ӕнӕзонгӕ адӕймаг у, зӕгъгӕ. Йе Жанна, ныхас дӕр нӕ бакӕндзынӕн, фӕлӕ йӕ цуры афтӕ куы уӕддӕр адӕймаг бамбары. Ӕмбары. Ӕмбары. Адӕймаг зӕрдӕ тӕнӕг у. Алцыдӕр хъуыды кӕны, ӕмбары. Дӕхӕдӕг дӕр ахӕм адӕймаг дӕ? Адӕймаг уӕдӕ рыстытӕ дӕр куыннӕ баййафы, нӕ цард цард у ӕмӕ кӕм зындзинӕдтӕ вӕййы, кӕм маст, кӕм зӕрдӕ фӕйнӕрдӕм фӕтоны. Ӕмӕ дын уӕд хуыздӕр ӕххуысгӕнӕг чи кӕнӕ цы вӕййы? Мӕ бинонты, фыццагдӕр, мӕ бинонты алы хъуыддаджы дӕр. Ӕдзухдӕр дӕ фарсмӕ чи ис? Мӕ фарсмӕ уыдон, мӕ бинонтӕ фыццагдӕр. Стӕй ме ме фхӕрдтӕ, чи мӕм бары, уыдон. Вот. Иуӕй та афтӕ фӕзӕгъынц, кӕй хъӕуынц, уыдон цы хъӕуынц, хъӕуынц. Хъӕуынц, хъӕуынц. Мӕнмӕ бирӕ адӕймаг цалынмӕ цӕра, уӕдмӕ хъуамӕ йӕ бон цы у хъуыддӕгтӕ кӕна. Ну, бавӕрдмӕ сӕ цавӕр хъуыддӕгтӕ хорз у. Ӕмӕ афтӕ мӕнӕ нӕма нӕ цӕуын нырма никуы фӕлӕ адӕймаг хъуыды кӕна цы фӕд уадза дӕ дӕ фӕстӕ, уый. Ӕз хъуыды кӕнын уый тыххӕй мӕ фыды тыххӕй. Мӕ фыд цы фӕд ныууагъта, ӕз бузныг дӕн мӕ фыдӕн, мӕ сӕр афтӕ бӕрзонд хӕссын. Ӕмӕ мӕнӕ 100 азы куы цыди, уӕд чиныг рауагътон мӕ фыдӕн. Ӕмӕ Елхотӕ сымбырд сты адӕм, чи зыдта, директор элеваторӕй куыста. Ӕмӕ дзы цал азы рацыди, нал дӕсмӕ ссӕдз азы. Фӕлӕ ӕз уыйас бирӕтӕ дзы нал цӕрынц, фӕлӕ дзӕбӕх зӕрдиаг ныхӕстӕ фехъуыстон, нӕ, фӕлӕ мӕн стыр бузныг дӕн. Ӕмӕ уӕдӕ уымӕн фӕзӕгъынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыды фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы. Нӕ цӕуы. Ӕмӕ дӕ фыды кой скодтай, ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсон. Иугӕр хорз лӕг йӕ фӕстӕ фӕзминаг лӕппуйы ныууагъта, уӕд дӕ фыды ныхӕстӕй арӕхдӕр цы рхъуыды кӕныс? Цӕмӕй дӕ фӕнды уый хуызӕн уӕвын? Вот цы рхъуыды кӕнын, педучилище куы ахуыр кодтон, уӕд с отличием фӕдӕн художественно-графическое отделение. Ӕмӕ йӕ рахуыдтой мӕ фыды. Президиумы бахуыдтой ӕмӕ ӕз ӕм кастӕн ӕмӕ йӕ сӕсты никуы ницы мын дзырдта, нӕ, фӕлӕ йӕм куыд бузныг уыди, сӕрыстырӕй бадти мӕ бузныг, афтӕ. Мӕ ӕз мӕхицӕн амонд хуыдтон мӕхи мӕ фыдӕн ахӕм уӕзхордзинад кӕй скодтон, уый. Ӕмӕ уӕздан адӕймаг уыди ӕмӕ раст адӕймаг уыди мӕ фыд. Ӕмӕ адӕм дӕр уымӕн бирӕ уарзтой. Ды дӕр ахӕм дӕ, Валери? Ома, раст адӕймаг, хӕларзӕрдӕ, уарзӕгой уый у, фӕлӕ ӕдзухдӕр рӕстдзинад бахахх кӕныс, фӕзӕгъыс ӕй? Куыд зӕгъон? Ӕви кӕмдӕр дӕхиуыл фӕхӕцыс? Ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕрид кӕмдӕрты хъыздаргӕ дӕр кӕны уыцы уымӕн бирӕтӕ нӕ уарзынц рӕстдзинад. Ды дӕ гыццылӕй дӕр уарзтай ныв кӕнын, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. Сывӕллоны фӕстӕмӕ. Дӕхи мбарынхъом куы фӕдӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ ничи уыди уыцы уый ныхмӕ. Ома лӕппу йын фидауы, уӕлдайдӕр раздӕр нӕ, цӕмӕй ӕфсадмӕ ацӕуа, офицер суа, стӕй цавӕр дӕсныйӕдтӕ кадджын уыдысты, ахуыргӕнӕг, инженер, дохтыр, ды та нывгӕнӕг, нывгӕнынады фӕндагыл. Уый тыххӕй-иу дын ницы дзырдтой? Чи, фыццаг дын Саулатӕй. Уыцы фӕндагыл чи ацыди, уыцы фӕндагыл чи ацыди. Ӕмӕ цы йӕ ныфт кодтон, фӕлӕ Ленин чи уыд, профиль Ленина, да, ныв кодтон, ай художник, ай художник, зӕгъгӕ, мӕ стӕй вот ахуыр уже школа куы фӕдӕн, уӕд мӕнӕ педучилищемӕ бацыдтӕн. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ, нӕ, вот нывгӕн дӕр нӕ зыдтон, живописи уый бӕргӕ дӕр нӕ кодтон, фӕлӕ даже мӕнӕ так кусынц художниктӕ уже зӕронд сты, фӕлӕ фыццаг бонтӕ чи сты, куы мӕм куы ахуыр кодтон, уӕд загътой, тӕрын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕ бон ницы у. Вот афтӕ уыди. Фӕлӕ адӕймагӕй йӕхицӕй кӕнгӕ у бирӕ. Фӕндыди дӕ? Фӕндыди, ӕмӕ мӕнӕ хуыздӕр чи ныв кодта, Сатубалов Сражин, зӕгъгӕ, хъуымыккаг уӕртӕ мӕздӕггаг лӕппу нӕ, ӕртӕккӕ дӕр иумӕ мгӕрттӕ стӕм. Ӕмӕ уымӕй райдтон, куыд ныв кӕнын хъӕуы, куыд штрихтӕ куыд кӕнын хъӕуы, нӕ, уыдон. Стӕй Миша Кудоев, мы кастӕм, куыд стӕм, с отличием закончил. Ӕмӕ цӕмӕ дӕ фӕндыди, цӕмӕ тырныдтай афтӕ уыцы дӕсныйадмӕ? Цавӕр сусӕгдзинад дзы ис ӕмӕ дӕ йӕхимӕ афтӕ тынг ӕлвӕста? Цы фӕндагыл лӕууыдтӕн, уый мӕ фӕндыди, цӕмӕй художник суын. Фӕлӕ академийӕ куы бацыдтӕн, вот стыр конкурсы уыди академийы. Ӕмӕ мӕ дын ме мгӕртты, дам, давай, мӕ дам, бацу архитектурный факультетмӕ, да, и фӕстӕ, дам, перевести скӕндзынӕ, аивдзынӕ да, или графика, или графикмӕ фӕндыди. Фӕлӕ ахуыр куы райдыдтон архитектурӕ, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ бацыди, мӕ никуыдӕм аласдӕн. Ну, архитектор дӕн, художник дӕр дӕн, фӕлӕ мӕ фӕстӕ уже целое цал азди Цал фӕлтӕры? Фӕлтӕры. Мӕнӕ ме фсымӕр, мӕ хистӕр ӕфсымӕр лӕппу Сережа Саулаты, заслуженный художник Северной Осетии. Мӕ чызг. Фӕндаг сын бацамыдтай, нӕ? Уый дӕр архитектор, дизайнер, художник. Вот, так, чтобы... Зӕгъӕн ис, иумӕ кусут, нӕ? Ну, уже ис афтӕ, да, иумӕ бацым сӕ мастерской кусын. Ӕмӕ иугӕр архитектурӕйы кой скодтай, Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт дӕр зонынц, Саулаты Валерий архитектор кӕй у, уый. Ӕмӕ та ногӕй раздӕхӕм Дзӕуджыхъӕумӕ, дӕ уарзон горӕтмӕ. Дӕ алыварс куы афӕлгӕсыс, уӕд ӕнӕбафиппайгӕ нӕй рӕсугъд горӕт нын у. Уӕлдайдӕр дисы фтауы, зӕронд Дзӕуджыхъӕу кӕй хонынц Старый Владикавказ, уый. Фӕлӕ ныртӕккӕйы архитектурӕ куыд дӕм кӕсы, баиу кӕнӕн ис рагон ӕмӕ ныры дуг? Цӕмӕй кӕрӕдзиимӕ фидауой, цӕмӕй иу иннӕйы фидауцдӕр кӕна. Куыд дӕм кӕсы ныры архитектурӕ нӕ горӕты? Мӕнӕ куыд зӕгъыс, баиу кӕнгӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд у архитектурӕ, афтӕ нӕй, афтӕмӕй. Дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Нӕ йӕ бакӕн. Уымӕн куыд Ерчу мах амондджын стӕм, Ирыстон ахӕм город кӕм и, уый. Мӕнӕ Старый Владикавказ. Бирӕ городтӕм нӕй ахӕм архитектурӕ. Мах уый хъахъхъӕнын хъӕуы. Вот, мах арӕх фӕдзурӕм мӕнӕ сохранение исторической среды, это архитектуры, фӕлӕ уый цӕгӕй уый тыххӕй уынын ӕй бирӕ кусынц, фӕлӕ бирӕ хъӕндзинӕдтӕ кӕнынц зӕронд архитектурӕйы. Уыдон хъуамӕ ма уадзой. Стӕй ис домӕнтӕ управление архитектуры есть Ӕмӕ йӕ ды бауадзис зӕронд Дзӕуджыхъӕуы истытӕ аразын, исты ног бӕстыхӕйттӕ? Бауадзин, фӕлӕ куыд? О, Фӕлӕ куыд? Уый мӕ иннӕ фарста уый куыд? Уый хъӕуы очень хъуыды кӕнын ыл хъӕуы. Мӕ дзӕбӕх даже я мӕнӕ Ялтӕй чи у, на кӕм цӕрын, на конкурсной основе даже, может быть, делать для того, чтобы дзӕбӕх цӕмӕй бацӕуа уыцы ног архитектурӕ цӕмӕй кӕрӕдзимӕ фидауой, уый тыххӕй. Вот. Я афтӕ вӕййы, вот как ӕртӕ этажы, дыууӕ этажы раз уӕлӕмӕ уӕртӕ паркы скодтой уыдон. Уыдон уыдон дӕр, фӕлӕ кӕмдӕр ис, кӕмдӕр мбӕлы, кӕмдӕр Фӕлӕ зӕронд архитектурӕ кӕм нӕ халын. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы специалисттӕ дӕумӕ ӕххуысагур искуы бадзурынц, фӕфӕрсынц дӕ? Мӕнӕ мӕхӕдӕг нӕхӕдӕг скодтам мӕнӕ Славикимӕ Тотратимӕ вот мемориальный комплекс такой сделали. Я цалынмӕ куыстон нӕ ныртӕккӕ мӕ Фӕлӕ Кӕй хъӕуын мӕ нӕ дӕн, ӕмӕ мӕ фӕрсут, нӕ? Табуафси, табуафси, кӕйдӕр зӕгъдау. Мӕ зонындзинӕдтӕ дӕ бавгъау кӕндзынӕн. Я с удовольствием. Фӕлӕ мӕнмӕ йӕ цӕттӕ зӕгъын, алы ран дӕр ис званитӕ, нӕ? Заслуженный артист, заслуженный художник, заслуженная певица, или, ну так далее. Фӕлӕ заслуженный архитектор нӕй уыцы ном. Ма уӕд ды куыд сты? Ӕмӕ ӕз Кремы дӕн. А, ды Ирыстоны зӕгъыс? Ӕз Ирыстоны зӕгъын, да. Мӕнӕ Вячеслав Битарова ныффыстон, цӕмӕй архитектортӕн дӕр цӕмӕй поддержат Хуыздӕрты бӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ сын кадджын Уымӕн ӕмӕ бирӕ кусынц ам бирӕ архитектортӕ, цӕмӕй уыцы ном скӕной ам дӕр. Уымӕн ӕмӕ Ӕмӕ сӕ хуыздӕртӕн кадджыны ном Кадджын ном, я считаю, бирӕ адӕм, архитектортӕ, которые заслуживают такого. Дӕснытӕ ӕмӕ хорз. Ӕмбарын дӕ мӕ разы дӕн демӕ. Иугӕр хорз миниуджыты кой кӕнын райдыдта ӕмӕ та дарддӕр афӕрсдзынӕн. Ды уӕддӕр Ирӕ, ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай, ӕрдӕг Хъырымы цӕрӕг дӕ, ӕрдӕг нӕхион. Афтӕ дӕр дӕ схонӕн ис. Ирон адӕмы хуыздӕр миниуджытыл ды цы нымайыс? Ӕмӕ, зӕгъӕм, Хъырымы куы вӕййыс, уӕд дын цы нӕ фӕфаг кӕны? Ирон адӕммӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ ис. Ӕгъдау. Мӕнӕ Не гъдау кӕстӕр хистӕр ӕмбарынц, сылгоймаг. Фӕлӕ афтӕ мӕнӕ фӕдзурын уыдон уым. Не гъдӕуттӕ сын радзурын, даже нӕ бадт, ирон бадт, уый дӕр никуы ахӕм ӕгъдау. Мӕнӕ куы фӕбадынц, Уый дӕр уырдӕм хауы. Уый дӕр уырдӕм хауы. Никуы, мӕнмӕ гӕсгӕ иу адӕймаг адӕммӕ дӕр нӕй ахӕм махмӕ ирон адӕммӕ цы фӕлӕ мах хӕссын стӕм уымӕн, цӕмӕй дарддӕр не гъдау нӕ кӕстӕртӕм дарддӕр хӕццӕ кӕна рӕсугъдӕй, нӕ? Ӕмӕ Хъырымӕй ардӕм куы ссӕуыс, уӕд ӕппӕты фыццаг цы бафиппайыс, дӕ цӕст цӕмӕ рдарыс? Нӕ адӕмӕн, рӕсугъд адӕм фыццагдӕр куы рцӕуын, уӕд. Стӕй горӕт, фӕлӕ мӕ, вот мӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, кӕмдӕр интервью дӕттон мӕ крымчанин Изельхотова, уым загътон Изельхотова, ӕмӕ уым загътон мӕ хъуыдытӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы мӕнӕ фӕндаг, Фӕндӕгты уавӕр нӕ? Нӕ, фӕндӕгты куыд цӕуынц машинӕйыл, шофырты кой кӕнын. Ӕрчил се ппӕтыл нӕ дзурын, нӕ ӕмбарут мӕ, нӕ, фӕлӕ бирӕ ӕрчил сылгоймаг, нӕлгоймаг, адӕймаг фӕцӕуы пешеходный, нӕ, уӕд мӕн фӕнды, цӕмӕй ауадзон. Ам та хъуыды дӕр иу ран кӕмдӕр... Иу дӕ уадзгӕ кӕны, иннӕ та... Иннӕ та уымӕ бирӕ бирӕтӕ фӕзиан сты ахӕм. Уый дӕр, уый дӕр ӕгъдау у, уый дӕр ирон ӕгъдау у. Хъуамӕ йӕ адӕймаг цӕуы сход. Фӕлӕуу, фӕкӕсӕм. Ӕрмӕст шофыртӕ нӕ, фӕлӕ фистӕгӕй чи цӕуы, уыдон дӕр хъуамӕ се гъдау ӕвдисой шофыртӕм. Ӕмӕ кӕд гыццыл фӕтагъддӕр кӕй, иу вӕййы афтӕмӕ. Куы фена лӕууысӕм, зӕгъгӕ, уӕд ӕм мӕнӕ уӕд йӕ дыхъызын. Цингӕнгӕ. Йӕхимӕ паддзах ӕркӕсын. Валерий, ӕмӕ Елхоты та арӕх вӕййыс? Нӕ. Цӕуыннӕ? Вӕййын, фӕлӕ афтӕ арӕх нал вӕййы. Мӕнӕ Нӕ уайы? Нӕ, нӕ уайы. Мӕнӕ хъӕуы фылдӕр. Уымӕн ма бирӕ ӕмгӕрттӕ мын ис, бирӕ чи, чи ма чи кӕй зонын, чи мӕ зонынц, ахӕмтӕ. Мах куы фенын, куы вӕййын, уӕд мын ӕхсызгон вӕййы. Уыдонӕн дӕр вӕййы не мбӕлд, мӕнӕн дӕр ӕхсызгон. Ахайда. Уал азы фӕстӕ иумӕ фембӕл ӕмӕ та хӕдӕгай фыдуаг лӕппу уыд скъоладзауӕй? Нӕ, нӕ уыдтӕн. Уӕдӕ Елхотты уынгты фыдуагмӕ къулбадӕг митӕ нӕ кодтат? Нӕ кодтон, нӕ кодтон. Ерчи ӕгӕр еттӕн. Йӕ хъӕуккаг лӕппу райсомӕй атӕр фос, хӕринаг сын ратт, Сӕ фӕстӕ бафснай. Стӕй скъоламӕ ацу, фӕстӕмӕ ӕрбацу. Рӕстӕг дын нӕ уыди цыбыр ныхасӕй? Нӕ уыди, рацу-бацу нӕ уыд. Ӕнӕуи та уӕ фӕллад куыд уагътат, сымах уыцы фӕлтӕры сывӕллӕттӕ, Елхоты? Нӕ цӕхӕрадоны. Загъта зӕрдӕгӕ зӕрдӕ доны былты уӕвгӕ ӕрдзы хъӕбыс рӕсугъд ӕрдз ис Ӕрджынарӕджы. Донмӕ иу хатт ацыдтӕн ӕмӕ йе не скодтой бетонировать. Ӕмӕ фӕцӕй Фыдбылызмӕ ма гыццыл хъуыд, Мама, иу цигайнаг хъуырд мӕм уыди Сергей Яненко. Мама хой... Ома дон уарзтай сывӕллонӕй дӕр? Фӕндыди мӕ, цӕмӕй сахуыр уон уый. Ленкӕн. Ленкӕн. Фӕлӕ... Ӕмӕ базыдтай? На. Ӕмӕ уӕд денджызон флотмӕ куыдӕй бахаудтӕ? Ӕмӕ ахуыр кодтон, мӕ подводник уыдтӕн, что там. Уым нӕ хъуыди? Нӕ уӕ фарстой ленкӕнын зоныс ӕви? Исты куы уа, уӕд комбинезон, гидрокомбинезон. Ныртӕккӕ дуджы. Зонын гыццыл, фӕлӕ афтӕ. Куыд хъӕуы, уӕддӕр уӕд мӕнӕ уыцы тӕрсчиу нӕ фӕтарстӕн, дон, куы цыдтӕн, уӕд дон ацыди. Ӕмӕ кӕс-ма, цард куыд уай, донӕй фӕтарстӕ, фӕлӕ службӕ кодтай денджызон флот уӕвгӕ донӕн доны бын уыдтӕ. Стӕй дӕ дӕ хъысмӕт ахаста Хъырыммӕ ӕмӕ уым дӕр денджызы был цӕрыс. Ӕдзухдӕр дон дӕ фарсмӕ ис. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы доны бын куы фӕвӕййын, нӕ костюмты, уӕд тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Фылдӕр доны бын уарзыс фӕлгӕсын? Фылдӕр доны бын. Кӕд мыййаг уым дӕр исты сусӕгдзинӕдтӕ ис ӕмӕ кӕйдӕр цӕстытӕм та бакӕсыс, афтӕ дӕр гӕнӕн ис? Ӕвӕццӕгӕн ис. Денджызон флоты тыххӕй дӕ фӕрсынмӕ хъавыдтӕн. Ныры дуджы стӕм хатт, фӕлӕ уӕддӕр ис цавӕрдӕр фӕсивӕды къорд, кӕй нӕ фӕнды ӕфсады службӕ кӕнын. Дӕ рӕстӕджы, стӕй раздӕр нӕ ныййарджыты рӕстӕджы службӕ кӕнын уыд кадджын. Лӕппуйы ӕфсадмӕ акодтой ӕмӕ ӕфсадӕй сыздӕхт, уӕд нӕлгоймагыл нымад уыди. Хӕдзардарӕгыл. Бинонтӕ дӕр-иу уӕд скодта. Куыд дӕм кӕсы, ӕфсад нӕлгоймаджы удыхъӕд фидардӕр кӕны? Хъӕуы лӕппуты службӕ кӕнын? Дӕр ӕз армийы куыстӕн, нӕ. Вот цы уыдтӕн. Ӕмӕ иу хъуыды кӕнын мӕ зӕронд ус. Уартӕ уыцы гыццыл дӕр кӕныс мӕн. Ныллӕг уыдтӕ? Мӕ фыд уыди метр 90. Фӕлӕ цы уыдтӕн, цӕй пацан уыдтӕн, уыцы гыццыл лӕппуйы дӕр. Ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын, куыд бацыдтӕн флотмӕ, мӕхӕдӕг бацыдтӕн, кодтой мӕ морской авиацимӕ. Фӕлӕ Сыбырӕй кӕцӕйдӕр лӕппутӕ бакодтой подводный флотмӕ. Ӕмӕ уым та барокамерӕтӕ хъуамӕ сӕ проверять скодтаиккой сӕ здоровье, вот, сӕ ӕнӕниздзинад. Ӕмӕ бирӕтӕ нӕ ацыдысты уыцы проверка. Ӕмӕ, дам, кӕй фӕнды подводниктӕй, уыдон, дам, слӕууын нӕ кодтой, ӕмӕ, дам, мӕ иу къахдзӕф размӕ. Мӕ ацыдтӕн. Мӕ кӕмӕ дӕр азонгӕ дӕн, уӕд мӕ фӕстӕмӕ акодта. Дам, сӕрхъӕн дӕ, цыдӕм, кӕдӕм цӕуыс, азмӕ цӕуын хъӕуы. Стӕй, дам, подводник цы кӕныс? Мӕ та уӕддӕр та не сӕмбырд сты, цас хъӕуы, уыйас адӕм. Мӕ та афтӕ, дам, мӕ, дам, иу хатт мӕ, дам, кӕй фӕнды подводник, уый, дам, асанцъых кӕнӕд. Мӕ та фӕстӕмӕ рацыдтӕн. Ӕмӕ уӕд изӕр уже барокамерӕ, барокамерӕйы бацыдыстӕм, проверить мӕ скодтой ӕмӕ мадам, мадам куы рацӕйцыдтӕн барокамерӕй, уӕд дам афтӕ дӕ къухтӕ равдис. Мадам цӕуын, мадам афтӕ куы рацыдтӕн, мадам ай та цы у? О, цы нысан кӕны? Мадам, отлично. Вот афтӕ Цы хорз у. Ӕмӕ никуы фӕфӕсмон кодтай, флотмӕ кӕй бахаудтӕ, авиацимӕ нӕ, фӕлӕ? Фӕсмон фӕкод кӕнын, кӕй нӕ баззадтӕн, уый тыххӕй. Ӕфсады? Флоты. Бафӕндыди дӕ ӕфсӕддон суӕвын? Флоты кӕй нӕ баззадтӕн ӕфсӕддон кӕнды. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Цыппар хатты отпуск уыдтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди службӕ, уыцы службӕ. Вот. Мӕ фӕдӕн от рядовой, рядовой от матроса до офицера. Ӕмӕ дӕ уӕд цӕуылнӕ баззадтӕ дӕхи загъдау фӕндыди дӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ баззадтӕ, рацыдтӕ ӕндӕр фӕндаг? Ӕмӕ флотмӕ ацыдтӕн, училище куы ахуыр кодтон, уӕд. Ӕмӕ дӕ дарддӕр ахуыр Ӕмӕ дарддӕр афын. Стӕй Ныр дӕр ыл ахъуыды кӕныс? Флотыл? О. Мама, во, хъуыды кӕнын, хъуыды кӕнын, фӕлӕ нырма ницы хъуыды кӕнын. Дарддӕр. Ӕмӕ кӕс-ма, Аэрофлоты куы баззадаис, уӕд, чи зоны, нывгӕнӕг не суыдаис. Нывгӕнӕг нӕ, фӕлӕ, может быть, адмиралом стал бы. А мне нравилось это. Йе рдӕм кӕсын ӕмӕ уӕддӕр гыццыл-гыццыл кӕмдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕ ӕнкъард кӕны ууыл. Мысыс? Да. Ӕмӕ уӕд де сфӕлдыстады денджызон тематикӕ бӕрӕг дары? Ӕви дын уый дӕ зӕрдӕйы ӕмбӕхст у? Там. Искӕмӕн-иу ӕй схъӕр кодтай? Офицер суӕвын дӕ фӕндыд? Никӕмӕн. Афтӕ. Иу хатт фӕдзурын уыцы ныхасӕн дӕр, фӕлӕ уыцы хъуыды зӕрдӕйы кӕд. Ме махӕн кӕй схъӕр кодтай, мӕн ӕхсызгон у. Бузныг. Ӕрдӕбон дӕ бинонты кой скодтай ӕмӕ ма нын радзур уыдоны тыххӕй. Чи дын и, цы сты? Цы куыстыл хӕст сты? Чызджы кой скодтай, уый дӕр архитектор. Цардӕмбалы Фатима. Она заслуженный врач Крыма. Ну, я ӕхсӕз азӕм уже йӕ фыд рынчын уыди, фӕстӕ йӕ мад рынчын уыди, мӕ мӕн Мардӕм ссыди. Ардӕм ссыди. Лӕппу, он экономист, фӕлӕ вот къамисын райдта. Дӕ хуызӕн? Мӕ хуызӕн у. Раздӕр йӕхӕдӕг ӕрбацыди уыцы хъуыдымӕ. Чызг та чи уый та у фӕци мӕнӕ ГМИ бацыди, ГМИ ахуыр кодта. Фӕстӕ ӕртӕ азы фӕахуыр кодта, фӕстӕ Киевмӕ, там фӕци с отличием. Киевы архитектор сси. Уый фӕстӕ Италимӕ там дизайнер. Хӕрзаг сӕрыстыр дӕ дӕ цотӕй? О, фӕлӕ Ӕмӕ дын ӕхсызгон у, дӕ фӕдыл кӕй ацыдысты, дӕ фӕндагыл кӕй ацыдысты, уый, ӕви сын ӕндӕр фидӕн уыдтай? Не, ӕхсызгон мын уыд, ӕхсызгон. Стӕй мӕ бон у фӕкӕсын, цыдӕр зӕгъын хъӕуы, фӕлӕ Мӕн ис дыууӕ кӕстӕры, кӕстӕртӕ. Это самое главное. Самое адӕймагӕн амондджын уӕнт фыццагдӕр. Ер загътай амондджын уӕнт. Ӕмӕ амонд та цы у? Амондджын дӕ кӕстӕртӕ амондджын куы уой, уӕд дӕ сӕ хъуыддаг рӕсугъд куы уа. Амондджындзинад уый дӕ уарзон адӕм амондджын куыд уой, ӕнӕниз куы уой. Амондджындзинад уый, когда мӕнӕ проспект фӕцӕуыс мӕ, кӕсыс мӕ иуылдӕр бирӕ фӕсивӕд, уыцы рӕсугъд фӕсивӕд хъазынц, худынц, уый амондджындзинад у. Амондджындзинад у мӕнӕ ӕз мӕн Фейсбук фӕстаг, фӕстаг рӕстӕг кӕсынмӕ алы бон дӕр ирон адӕм. культурӕйы, спортӕй фесгуыхтысты. Амондзиндзинады уый ахӕм кӕстӕрты ном кӕй ахӕм фӕсивӕд, ахӕм адӕм. Бирӕ сгуыхтдзинӕдтӕ, да, цал адӕми нӕ афтид ирон нӕ Ирыстон нӕ, фӕлӕ уый дунейы, да. Уый адӕм нӕм нӕ кадмӕ намыс. хсӕн мах бӕрӕг дарӕм алы къабазы дӕр. Алы раны дӕр. Мӕнӕн дӕр уый тынг ӕхсызгон вӕййы. Ома ирон туг кӕдӕм нӕ фӕхӕццӕ, уый зын ссарын. Ӕмӕ кӕцы ран не сты, алы ран дӕр сӕ кӕрӕдзи Хорздзинӕдтӕй уыимӕ, нӕ? Уымӕ. Валерий цард афтӕ у, ӕмӕ адӕймаг амондыл кӕм цин фӕкӕны, вӕййы афтӕ, ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы цавӕрдӕр рыст ӕмӕ хъыг дӕр бацӕуы. Искуы зӕрдӕйы рыст райстай? Зӕрдӕрыст цы у? Ну, я зӕрдӕрыст мӕнӕ Беслӕны цы рцыди, уый. Ӕцӕгӕн, уый се ппӕты зӕрдӕрыст. Хион кӕцы у, уарзон адӕм кӕцы у, уый зӕрдӕрыст. Фӕлӕ Беслӕны цы рцыди, уый мӕнӕй нӕ цӕуы. Нӕ дӕ уадзы. Нӕ мӕ уадзы. Ӕмӕ йын никуы ферох кӕндзынӕн. Уый уымӕй зӕрдӕрыстдӕр адӕймаг сси. Зӕрдӕрыст ахӕм хъуыддӕгтӕ куы рцӕуы, уӕд. Уымӕн ӕмӕ кӕмдӕриддӕр куы цӕуа, адӕймаг адӕймаг у. Йе нӕ хӕст райс цыдӕр цыди. Хорзмӕ мах крымчанты мах нӕхи фыццагдӕр дзӕбӕх равдыстам Крыммӕ фондз азы рацыди, фӕлӕ Одессӕйы цы рцыди, Донецкы цы цӕуы, нӕ, уыдон, уыдон хорздзинӕдтӕ не сты, кӕддӕр загъдау, фӕлӕ Мадомӕ гӕсгӕ адӕм кӕрӕдзийы ӕмбарын кӕрӕдзийы цӕуынуал ӕмбарынц. Кӕмӕндӕр фыццагдӕр кӕсы, мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц нӕ мӕнӕ кӕмӕй кӕйдӕр. Ӕмӕ мӕнӕн дон дӕ йеддӕр мӕм нӕй цыдӕр картоф нӕй. Адӕймаг фӕныхас кӕны, мӕ мын хой цы у, кӕмӕйдӕр зӕгъынц нӕ хицауадӕй нӕ. Мӕнӕ дон дӕм нӕй, ем нӕм нӕй. Уыдон нӕ хъуыды кӕнынц, цы кӕны бӕсты. Стылдӕр фарстатӕ кӕй ис. Уыдоныл нӕ хъуыды кӕнынц. Ӕмӕ хъуыды хъӕуы дӕ бӕсты дӕ ирон адӕм, адӕм, афтид ирон адӕм нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр цӕры уым. Уымӕн ам крымчан, Крымы чи у, ам дӕр бирӕ адӕм цӕрынц. Сто с чем-то национальностей. Ам дӕр афтӕ Ирыстоны. Ӕмӕ кӕрӕдзийыл хӕцын хъӕуы. Рдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, алкӕй дӕр уарзын хъӕуы. Уарзын хъӕуы, кӕд дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ уарзай, уый. Ома, дӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ уарзондзинад кӕй лӕвар кӕнай, уый дӕм фӕстӕмӕ здӕхы? О. Ӕдзухдӕр афтӕ у? Йӕ кӕд нӕ, уӕддӕр ууыл нӕ хъуыды кӕныс. Ӕз кӕнын... Ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ ӕдзухдӕр уарзондзинад фӕстӕмӕ здӕхы, нӕ? Не, мӕ сӕгӕй афтӕ у. Афтӕ нӕ хъуыды кодтон, фӕлӕ сӕгӕй афтӕ у. Ӕмӕ дӕм бӕллицтӕй та цы ис, Валерий? Ерӕй загътай ӕрдӕбон сентябрмӕ цӕттӕ кӕндзынӕ ног равдыст Беслӕны тыххӕй. Фӕлӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй цард алывӕрсыг у ӕмӕ кӕм хъыг вӕййы, кӕм исты масты цӕссыг, уӕд циндзинад дӕр ис. Ӕмӕ дӕм кӕд мыййаг исты ӕндӕр фӕндтӕ дӕр ис? Мыййаг нӕ, фӕлӕ уӕвгӕ сты. Мӕ фӕндтӕ бирӕ рӕсӕг. Уыцы фӕндтӕ хъуамӕ сыххӕст кӕнон, да. Мӕнӕ ацы аз уыдзӕни фондз азы раздӕр Крымская весна кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ зӕгъын мӕ фӕнды, фӕлӕ мах нӕхи дзы хорз равдыстам. Ну, ирон адӕм. Ӕмӕ ацы аз уыдзӕни Дни осетинской культуры. В Крыму фӕнд кӕнӕм уыцы хъуыддаг рӕсугъд культурӕйы бонты. Крымы сентябрь или октябры афтӕ. Зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, рӕсугъд рауайдзысты уый. Мах нӕхи хъуамӕ ӕвдисӕм. Иуӕздыгӕй Хъырымы чи цӕры, уыдон дӕр ӕхсызгон уыдзӕни сӕ фарсмӕ куы балӕууӕм, уый. Иннӕздыгӕй дӕр нӕ культурӕйы равдисдзыстӕм. Мах уыдис мӕнӕ Ялтӕмӕ Владикавказ куы ӕфсымӕрдзинад куы уӕд дни культуры, уыцы ахӕм культурӕйы бонтӕ уыдысты. Ӕмӕ ӕртӕ мины концертный зал. Ну, зӕгъын, пригласительных скодтон, уый разӕй уыди дни немцаг культурӕйы бонты. Ӕмӕ человек 200-300 дзы уыди, уым та 3000. Ну, мӕхинымӕр зӕгъын, мах хъуамӕ фылдӕр уой. Ӕмӕ ныфс дардтай, нӕ? О, ӕмӕ ахӕм концерт равдыстой вот, нӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ скодтон пригласительный, пригласительный скодтон дыууӕ хатты фылдӕр. Ӕмӕ сӕ радтон сӕ. Ӕмӕ ӕддемӕ лӕууыдысты адӕм, уыйас адӕм дзы уыди. Ой, ирӕттӕ афтӕ бирӕ уарзынц ӕмӕ уымӕн афтӕ? Ирӕттӕ дӕр у. Кӕмдӕр мах дӕр аххосджын стӕм. Не вӕрӕн бахастам. Ирон адӕм чи цӕры, уый, фӕлӕ, фӕлӕ мах куыд фӕзӕгъынц, это, говорит, ӕвзӕр нӕ зӕгъын, фӕлӕ мах адӕм иннӕтӕй уӕлдӕр хицӕн кӕнынц. Ну, ягъай дӕр ӕхсызгон у. Ӕхсызгон у. Къамтӕ мын ис, мӕ сӕстытӕ афтӕ судзынц. Ахӕм цӕстытӕм кастӕн. Ӕмӕ дӕхи удӕн та, дӕхимӕ та цы бӕллицтӕ ис, уый уӕддӕр куысты фӕдыл, уый уӕддӕр иннӕты пайдайӕн, фӕлӕ дӕхицӕн та? Мӕнӕн фӕнды мӕ, цӕмӕй къамисӕн мӕ хобби у. Мӕн фӕнды скӕнын альбом. Осетия, Хуссар Ирыстон, мӕ Ирыстон дзӕбӕх альбом. Ахӕм презентационный куыд фӕзӕгъынц, нӕ? Ахӕм, цӕмӕй чидӕриддӕр ардӕм бацӕуа, уыцы альбом. Чи фена? Лӕвар кӕнын ахӕм. Уый бӕргӕ хорз у, уымӕн ӕмӕ фӕстагмӕты ӕз ахӕм стыр стыргомау чиныг уыди альбом федтон иу 10-15 азы размӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны рӕсугъд ӕрдзы бынӕттӕ. Иумӕ сӕ скӕн. Мӕнӕ ма фарон Гасситы Знауыр бахуыдта мӕ фыртимӕ уыдыстӕм, федтам Хуссар Ирыстон. Уым бирӕ дзӕбӕх бынӕттӕ, тынг рӕсугъд бынӕттӕ. Мӕ сӕудон исын хъӕуы, уыдон ӕвдисын хъӕуы. Вот, уымӕн ӕмӕ мах туризм чи у, тӕккӕ фыццаг бынат хъуамӕ уӕлӕмӕ сисӕм. Уый мӕнӕ инфраструктура уырыссагау уыдон дӕр кӕнын хъӕуы, хъуыды хъӕуы, не гъдауыл дӕр сисын хъӕуы. Мӕнӕн зын вӕййы, мӕнӕ цал адӕймаг, цал машинӕйы ацӕуы нӕ цурты, нӕ, ӕмӕ уартӕ кӕдӕмдӕр ацӕуынц. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ам баззайой, ам феной, ам кӕсой, ам цӕмӕй куысты бынат дӕр нӕм уа. Алцы уый стыр хъуыддаг у, мӕ не ппӕт дӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Дӕхи тыххӕй дӕ бафарстон ӕмӕ та уӕддӕр адӕмы пайдайӕн радзырдтай. Ӕмӕ уый дӕр хорз у. Уый дӕ миниуӕг у. Адӕймаг та йӕхи нӕ аивдзӕн. Йӕ зӕрдӕ йӕ уды цы ис, уый ӕргом кӕны. Мӕ ма уӕддӕр иу гыццыл афӕрсон. А зӕххыл цӕры ахӕм хорз адӕймаг Саулаты Валерий. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Мӕнӕ мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы уыцы лӕппуйӕн, йӕ зӕрдӕ рухс куыд уа, йӕ алы хъуыддагӕй дӕр, йӕ бинонты рӕсугъддзинадӕй, йӕ адӕмы рӕсугъддзинад. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, нӕ сывӕллӕттӕ амондджын куыд уой, хӕс цы уой, куы никуы феной, куы базоной, нӕ фӕндиаг куыд уой, Хуыцау нын цы амонд раттӕд. Куыддӕр азӕттӕн, цы зӕгъон мӕхицӕн хъуыды кӕн, цалынмӕ цӕра демӕ хъуамӕ цӕра, афтӕ куыд Йӕ ном сыгъдӕгӕй хъуамӕ хӕсса, нӕ? Цӕмӕй рӕстӕг рацӕудзӕни мӕ кӕстӕртӕ мӕнӕ ӕз мӕ фыдӕй мӕ сӕр бӕрзонд куыд хӕссын, кӕстӕртӕ дӕр афтӕ куыд уой, афтӕ. Валерий, бузныг дын. Стыр бузныг. Зӕрдиагӕй аныхас кодтон ӕмӕ дӕ Афтӕ нӕ зӕгъыс, адӕймаг кӕрӕдзи фарсмӕ куы алӕууынц, уӕд ӕмбарынц, ӕмӕ дӕ ахӕм хъармдзинад цӕуы. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг дӕр банкъардтон, ӕмӕ цы адӕмыл узӕлыс, цы хорздзинад дӕу дӕр уӕд. Бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Дӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтай. Ӕргом, ӕнӕхин адӕймаг дӕ, ӕмӕ уый та кӕддӕриддӕр иннӕ адӕмы зӕрдӕйыл дӕр ӕмбӕлы. Ис ма нӕм иу гыццыл хицӕндзинад. Мах нӕ уазджытӕн кӕнӕм гыццыл, фӕлӕ сыгъдӕгзӕрдӕ лӕвӕрттӕ, дӕгъӕлтӕ. Программӕ хуыйны цы сусӕг кӕныс, ӕмӕ йӕм барын алчидӕр ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кӕндзӕн. Фӕлӕ дӕгъӕл, мӕнмӕ гӕсгӕ, хуымӕтӕджы дзаума нӕу. Иуӕй дзы сыхгӕнӕн ис, иннӕмӕй байгом кӕнӕн. Ӕмӕ миййаг искуы, искуы исты зындзинӕдтыл кӕнӕ уӕззау уавӕртыл сымбӕлдтӕ, уӕд-иу сӕ ӕхгӕ. Цалынмӕ сын сӕ хос, сӕ хос не ссарай, уӕдмӕ. Стӕй и фӕстӕ хорзӕрдӕй ахасты куы уай, уӕд та сыл хъуыды кӕндзынӕ. Уӕвгӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕдзухдӕр афтӕ фӕкӕныс. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ ацы дӕгъӕлӕй дӕ бон байгом кӕнын уыдзӕн цыфӕнды дуар дӕр. Стӕй йӕ йӕхимӕ чи дара, уымӕн та йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц рог, ӕнцон ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Ӕмӕ дын ӕй зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм. Ӕхсызгонӕй йӕ айс. Бузныг дын, иу хатт ма кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, зонын ӕй, ӕнӕвдӕлон дӕ. Бирӕ хъуыддӕгтӕ дын ис, бирӕ фембӕлдтытӕ, фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг ссардтай, ӕрбацыдтӕ махмӕ ӕмӕ нын дӕ зӕрдӕйы уаг раргом кодтай. Стыр бузныг, Жаннӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та йӕ зӕгъдзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Саулаты Валерий.